¿Qué haces despierto a estas horas, amigo? ¿Quieres que te cuente un cuento para dormir? Ok, aquí va. Había una vez un campesino que encontró una Pero olla qué extraño mágica. sujeto. No se Cada vez parece que en nada decía a mí. cocina, olla. ¿No? Oh, no, ya llegó. Trataré de tranquilizarlo. Refugiate, no salgas. Espera mi aviso. Si ¡Ay, te veo, esta mamá! noche acabará contigo. Uno, dos, dos, uno. El cielo empieza a sangrar.